Kuv tis lub npe lawv li Nqaij Cim nuav, ca le Tsim Theev Lug, nyob rua ntawm tshwm sim tshooj 3 nqe 2, peb tub nyeem Nqaij Cim lawm ces peb moog kawm txug zaaj nuav. Ua ntej kws peb yuav kawm zaaj nuav, kuv xaav coj peb lug saib peb tsev dlub ua ntej. Mej pum tsev dlub nuav yog 7 lub pawg ntseeg, 7 lub pawg ntseeg kws nyob rua huv phau ntawv Tshwm Sim. Nyob ntawm nuav ces nwg cuab ib lub kws yog Kaulauxais hab. Lub pawg ntseeg Efexus nyob saab tod, mus rua Ximina saum toj, pe suab yog Pekamaus, lub tom ntawm nuav yog Thiatilas, lub huv nuav yog Xaladis, lub Xaladis nuav. Tag nrho no peb yuav kawm lub Xaladis no. Ces ntawm nuav yog 7 lub pawg ntseeg, suav xwb Efexus, ntsib toj Ximina, Pekamaus, Thiatilas, Xaladis, Philadelphis, Laudikiyas. Peb tsi muaj sij hawm kawm ntau, tsuas qha me ntsis rua leej paub tas 7 lub pawg ntseeg nuav nws nyob teb ze cheeb tsam teb chaws no. Cheeb tsam teb chaws nuav naj nub nuav yog nyob rua Thum Nyij Kij teb chaws. Tam sim no yog Thum Nyij Kij teb chaws, lus Moob puab hu ua Thawj Kim no xwb. Peb mus saib tsev dlub thib ob. Nuav yog lub koog pov txwv Pas Maus. Thaum Yauhas sau phau ntawv Tshwm Sim nuav yog Vaajtswv lug tshwm sim los yog Tswv Yexus lug tshwm sim rua Yauhas ua tau pum nyob rua ntawm lub koog pov txwv Pas Maus no. Lub koog pov txwv Pas Maus no yog ib lub koog pov txwv muaj tsoob zeb uas has tas zoo li lub ntliv qhav, tab sis mas tsoob zeb ntau. Tam kws Loos kaav Loos ua lub chaw kaw tuab neeg nyob rua ntawm lub nyuas koog pov txwv le nuav. Kaw cov nuav yog kaw cov raug txim nyaav lug cov tswb hu ua tus ceev cim puab coj moog kaw rua nuav. Yauhas yog ib tug Vaajtswv dlej num, yog ib tug xib hwb nyob lub pawg ntseeg Efexus raug ntes xaa tuaj nuav kaw. Yog li ntawd, peb saib ntawm lub koog pov txwv nuav mas qhov dlaav lug has tas muaj 6 kilomev xwb, qhov ntev ces muaj li 12 kilomev. Lub koog pov txwv nyuaj lub tsi luj. Peb saib tsev dlub thib ntxiv no, xwb ntawm Efexus peg nuav tuaj rua nraag Pekamaus nuav, ces lug has tas dleb li 78 kilomev, yog moog ncaaj ncaaj caij nkoj moog ncaaj ncaaj moog rua huv kaab nyuas ntawd tuaj rua nraag. Ces thaum Yauhas ua xib hwb rua pawg ntseeg Efexus ces Yauhas raug ntes pem nuav xaa moog kaw rua nraag. Thaum Yauhas taab tom raug kaw nraag, Tswv Yexus lug tshwm rua nraag, lug has rua Yauhas sau txhua yaam kws nyob phau ntawv Tshwm Sim. Yog li ntawd peb yuav tsi muaj sij hawm ntau, kuv ntseeg tas mej tub noog noog xwb, xeev Ntxawg Xoom qha tsi phau ntawv Tshwm Sim, mej tub paub ntau lawm. Thaum kws no peb lug saib nyob rua huv phau ntawv Tshwm Sim tshooj 3 has txug lub nroog Xaladis. Zag nuav peb moog ib lub ntsab lug zuj zug. Lub ntsab lug ib yog ua caag yuav tsum tsim dheev lug. Yog ua caag yuav tsum tsim dheev lug. Lub ntsab lug ob, yuav le caag tsim dheev lug. Lub ntsab lug peb, tsim dheev lug tau dlaab tsi. Peb lub nuav rua peb kawm taag nlig nuav, nuav yog peb lub lug nug hab. Yog ua caag yuav tsum tsim dheev lug, yuav le caag tsim dheev lug tau, tsim dheev lug ho tau dlaab tsi, lossis koob moov rua tug kws tsim dheev lug yog dlaab tsi. Peb kev kawm rua taag nlig nuav nyob rua zaaj ca le tsim dheev lug huv Tshwm Sim tshooj 3 dlaiv txug nqai 6 has txug pawg ntseeg Xaladis. Yog ua caag yuav tsum tsim dheev lug? Peb pum has tas nyob rua huv nuav Tswv Yexus has, Tswv Yexus has tas paub has tas puab caj tab sis puab tuag lawm. Nyob rua ntawm nqai 2, Tswv Yexus has li ntawd. Nqai 2 tas mej ca le tsim dheev lug, yaam mej tseem tshuav tuag tsi tu sav, tshuav tuag tsi tu sav. Nyob ntawm nqe 1 lub ntsab lus 3 hais li ntawd. Peb saib Vajtswv txoj lus mas peb kuj has tas nyob rau ntawm 1 Timutis tshooj 5 nqe 6 hab Lukas tshooj 17 nqe 24 mas muaj tej yam sib ntsig txug zaaj nuav. Nyob ntawm tshooj 3 nqe 1 lub ntsab lus 3 has tas kuv paub has tas mej nto moo quas lug, has tas mej yog cov kws muaj sa, tab sis qhov tseeb mej tub tuag lawm. Peb tsi paub dlaab tsi ua rua pawg ntseeg Xaladis nuav tuag. Peb tsi paub tas yog dlaab tsi. Yog peb nyeem moo peb mam le pum me ntsis tas yog kev txhum no xwb, tab sis Vaaj Lug Kub tsi has meej tas kev txhum dlaab tsi. Cov ntseeg has txug nuav peb saib Vaajtswv txuj lug mas peb tsi paub tas yog dlaab tsi ua rua puab tuag. Tab sis lawv le peb qhov muag saib ntsoov tas naj nib nuav, peb pum tas muaj tej yaam yooj yim ua rua pawg ntseeg tuag, yooj yim ua rua ceev ntseeg tuag. Yog le ntawd dlaab tsi ua rua pawg ntseeg tuag? Dlaab tsi muaj peev xwm ua rua kev ntseeg tuag? Muaj ntau yaam heev le yooj yim ua rua pawg ntseeg tuag. Muaj ntau yaam heev le yooj yim tua yus txuj kev ntseeg tuag. Tshwj xeeb peb nyob rua tam nuav muaj ntau yaam saib yaam tsi yog kev txhum tab sis muaj peev xwm tua kev ntseeg tuag hab. Peb tsi muaj sij hawm txaus moog saib moog has rua txhua yaam kws muaj peev xwm ua rua kev ntseeg tuag, tab sis peb saib, kuv coj peb saib plaub yaam kws muaj peev xwm ua rua kev ntseeg tuag, muaj peev xwm tua yus txuj kev ntseeg tuag. Yaam thib ib, kev ntseeg yog tsi ua num. Kev ntseeg tsi ua num ces yooj yim yog kev ntseeg tuag. Nyob rua Yakaunpaus tshooj 2 nqe 26 has tas, lub cev kws tsi muaj sa yog lub cev kws tuag lawm. Ib yaam li ntawd txuj kev ntseeg kws tsi ua num yog txuj kev ntseeg tuag lawm hab. Cov ntseeg, ntseeg Vaajtswv es tsi ua num ces Vaaj Lug Kub nuav qha tas yog kev ntseeg tuag. Lub pawg ntseeg yuav muaj zoo npaum le caag? Tej zag neeg nplaj teb yuav pum tas zoo tag tag le, tab sis ntawm Vaajtswv pum tej zag ho yog kev ntseeg tuag los yus tsi paub. Ib lub pawg ntseeg, Vaajtswv tsaa lug, Vaajtswv xaav ua num, tab sis yog tsi ua num ces Vaajtswv tas yog kev ntseeg tuag. Ib tug ntseeg, Vaajtswv puam xeeb, Tswv Yexus puam xeeb tuag theej lug, tsi yog tuag lug nyob dlawb, mej tub nov xwb txawj teev qha lawm. Yog yuav tsum ua num, yog tsi ua num ces yog kev ntseeg tuag hab. Yog li ntawd tej yaam nuav muaj peev xwm ua rua pawg ntseeg tuag, tej yaam nuav muaj peev xwm ua rua kev ntseeg tuag. Yaam kws yooj yim ua rua kev ntseeg tuag tshaaj plawg hab yog ua pleeg ua yig lossis yog kev nkauj kev nraug. Nyob ntawm 1 Timautes tshooj 5 nqe 6 has le nuav tas, tab sis tus puj ntsuag kws nyam ua pleeg ua yig txawm yog nwg tseem ua neej nyob los zoo le nwg tuag lawm. Cov ntseeg, yaam kev txhum nuav yog yaam kev txhum kws yooj yim tua pawg ntseeg tuag hab. Thaum peb tuaj txug qaab teb nuav, kuv qhov muag saib ntsoov tej lub pawg ntseeg thaum chiv tawg tuaj txug qaab teb nuav kub sab quas lug ua Vaajtswv num heev le, muaj txuj kev sib raug zoo, txuj kev koom sab koom ntsws ua yaam twg koom sab hlo ua, tab sis tsi ntev tom qaab ntawd tej yaam kev txhum le nuav lug nyob rua pawg ntseeg, lug raug rua pawg ntseeg, ces pawg ntseeg tsi vam meej le lawm, tuag zuj quas zug, tuag zuj quas zug, yog teeb meem le lawm. Teeb meem ntawm kev nkauj kev nraug, kev pleeg kev yig yog ib yaam kws Vaajtswv tsi txaus sab hab Vaajtswv yuav rau txim. Tab sis yaam kev txhum nuav yog npog ntseeg nyob rua Vaajtswv lub pawg ntseeg ces yaam kev txhum kws muaj peev xwm tua tau pawg ntseeg tuag. Yog le ntawd peb koom hum txhaj le yog raug rua yaam teeb meem le nuav, leej twg poob rua yaam kev txhum le nuav, ces peb yuav tau muab ncua tsi pub noj rooj mov. Yog xib fwb poob rua zaaj nuav ces tshu tsi tsaa tsi tau sawv le lawm, yog vim yog zaaj kev txhum nuav. Yaam kev txhum thib peb muaj peev xwm tua pawg ntseeg tuag hab txuj kev ntseeg tuag yog kev tsi noog lug. Nyob rua huv 1 Xamuyees tshooj 16 nqe 18 peb pum tas tus Tswv tug ntsuj plig tsi ntsuj xaus lawm, Tab sis tus Tswv cia ib tug ntsuj plig phem tus txom txom Xaus. Yog li cas rau qhov Xaus tsis mloog Vajtswv lus, ua rau nws txuj kev ntseeg tuag lawm, vim Vajtswv tus ntsuj plig tsis tawm ntawm Xaus lawm. Vajtswv cia ib tug ntsuj plig phem lug ceev nws. Thaum Vajtswv cia tus ntsuj plig no, ntsuj plig phem nuav lug ceev nws, nws cia li ua ib tug vwm tsis vwm li lawm. Ces Vajtswv tsis nrug nws nyob lawm, nws txuj kev ntseeg tuag. Tej yam zoo li nuav yog tej yam kws txaus ntshai. Ua neej nyob yam ntshai tshaaj plaws yog, kuv tsis paub mej ntshai dlaab tsi, kuv ntshai tshaaj plaws yog thaum twg Vajtswv tus ntsuj plig tsis tawm ces yus tsis paub li. Thaum ntawd Vajtswv cia tus ntsuj plig phem lug ceev ces yog lub neej phem tag, yog lub neej kws txaj muag tag tag, yog lub neej poob qaab tag tag, yog lub neej kws suav tau tas zoo li tus tuag li lawm xwb. Yog li ntawd yam nuav yam kws txaus ntshai, muaj peev xwm tua tau yus txuj kev ntseeg tuag, muaj peev xwm tua tau pawg ntseeg txuj kev ntseeg tuag, yog kev tsis mloog lus. Peb pum nyob rau huv 1 Xamuyees nuav, tshooj 18:10 has tas hnub tom qaab Vajtswv ca ib tug ntsuj plig phem lug txhoov Xaus sab, Xaus txawm has lug ua dlov dlig kuv nws tsev li tug tuab neeg vwm. Zoo li ntawd lawm, tus tuab neeg tsis mloog Vajtswv lus, Vajtswv ca ib tug ntsuj plig phem lug ceev ces nws zoo li tus tuab neeg vwm. Cov ntseeg, peb txhua tug, thaum Vaj Ntsuj Plig tsis tawm ntawm ib tug ntseeg, tsis tawm ntawm pawg ntseeg, ces yog kev ntseeg tuag, ces yog pawg ntseeg tuag. Has txug zaaj nuav, peb tsis paub tas lub nroog Xalas-ntis lossis lub pawg ntseeg Xalas-ntis yog le caag tuag, cov peb kawm saib yog le caag. Ib yaam ntxiv kws yooj yim ua rua kev ntseeg tuag hab, nyob rua ib yaam thib plaub yog tsis txwj txwv. Nyob rua huv Mathais tshooj 21 nqai 19 has le nuav tas nws pum ib tsob txiv ntsuav pas nyob ntawm ntug kev, nws txawm moog saib tab sis tsis pum muaj txiv le, tsuas muaj nplooj xwb. Yexus has rua tsob ntoo has tas, txhua hnub moog koj yuav tsis tau txwj txwv ib zag le lawm. Tam sim ntawd tsob ntoo txiv ntsuav pas txawm ca le qhuav ntawm txhais tau tas tuag lawm. Yog tsis txwj txwv. Ntawm tus neeg kws cog tsob ntoo nws yeej vaam lub txwv. Ntawm Vaajtswv vaam ib tug ntseeg yug vaam lub txwv hab. Yog le ntawd koj kuv peb zoo le tsob ntoo, Vaajtswv ntshaw kom txwj txwv. Yog tsis txwj txwv ces tsis muaj zoo, ces tsis zoo. Thov Vaajtswv pab koj kuv, kuv peb paub tas ib tug ntseeg yuav tsum yog txwj txwv. Cov txwv ntawm ib tug ntseeg yog nyob rau Kalatias tshooj 5 nqe 22, yog yaam txwv nyob saab huv. Cov txwv kws nyob saab nrau yog nyob ntawm Yauhas tshooj 15 nqe 16. Tswv Yexus tas tsis yog mej xaiv kuv tab sis kuv xaiv mej. Mej tsum muaj txwv lub txwv kws nyob ib txwm, cov txwv kws coj ib tug ntseeg lug. Thov Vaajtswv pab mej. Ntawm nuav yog plaub yaam kws yooj yim ua rua kev ntseeg tuag, yooj yim ua rua pawg ntseeg tuag. Yog le ntawd zag no peb muaj saib ze zog rua huv zaaj nuav. Tswv Yexus pum has tas puab tsis tsim nyog. Lub ntsab lus ob ntawm tshooj 3 nqe 2 has le nuav: Rua qhov kuv pum has tas tej kws mej ua lawm mej tseem ua tsis tau zoo lawv le Vaajtswv lub sab nyam ua lawm. Pawg ntseeg Xalas-ntis yeej ua heev lawm, yeej rau sab lawm, tab sis Vaajtswv lub qhov muag ntsa tuaj, Tswv Yexus tas tsis tau tsim nyog. Yog le caag txhaj le tsim nyog? Yuav le caag ua txhaj le tsim nyog? Yog ua zoo yog ua le caag? Yuav le caag ua tau zoo? Tswv Yexus tas rua qhov kuv pum has tas tej kws mej ua lawm na, mej tseem ua tsis tau zoo na, lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Es ua zoo nuav yog ua le caag txhaj le hum Vaajtswv sab, txhaj le lawv le Vaajtswv lub sab nyam? Nuav yog ib lu lug rua koj kuv peb xaav has tas yuav le caag. Yog peb koj kuv peb cov nuav yog peb txawj xaav hab peb paub txhawj has tas kuv yuav le caag txhaj le ua tau lub neej hum Vaajtswv sab, kuv yuav le caag kuv txhaj le ua tau zoo raws le Vaajtswv lub sab nyam. Kuv ntseeg tas txhua tug txawj xaav le nuav yeej hum Vaajtswv sab. Tab sis Vaajtswv txhawj heev rua tug kws ua zoo, ua le caag los tsi paub, tshwj xeeb yog ua phem kuj tsi paub tas yog phem. Thaum kws ua phem lawm, luag ntuas nwg, nwg dag tsi ua caag. Nuav yog qhov kws Vaajtswv txhawj. Peb saib ntxiv nqe Vaaj Kub nuav, Mathais tshooj 5 nqe 48 tas, yog le ntawd mej yuav tsum ua zoo kawg nkaus ib yaam le mej Leej Txiv tug kws nyob saum ntuj ua zoo kawg nkaus. Zoo kawg nkaus yog zoo le caag? Koj kuv peb tseem peev xwm ua rau zoo kawg nkaus le. Peb tuab neeg nplaj teb, peb yog tuab neeg nqaj tawv, peb yuav ua le caag ua tau lub neej zoo kawg nkaus, ua tau lub neej zoo tag nrho? Tab sis peb yuav tsum ua lub neej uas tsis muaj leej twg thuam tau. Peb tsawg peev xwm ua tau zoo kawg nkaus, tab sis peb muaj peev xwm ua tau lub neej kws tsis muaj leej twg thuam tau yus, ntshav tsis tau luag nkaug yus, ntshav tsis tau luag has phem rau yus. Ntawd yog yus muaj cai tswj yus tus kheej. Thiab tsis muaj ib lo lus has tas, ces kuv has kag lus Moob xwb, peb tsawg peev xwm txwv uas noog tsis txhob yaa dhau saum peb taub hau, tab sis peb muaj peev xwm txwv tsis pub noog tsaws saum peb taub hau. Tseeb tag, peb nyob sib hauj sib xyaw lub nplaj teb nuav puv npho le kev phem. Peb yuav caag txwv tau tej kev phem ntawd puas txhob muaj kev phem? Tab sis nws peb muaj cai txwv tau tej kev phem ntawd txhob lug tswj yus, txhob ca yus ua tej kev phem ntawd qhev. No peb muaj peev xwm, muaj cai tswj yus tus kheej, uas tej ntawd txhob lug raug yus lossis tej ntawd txhob lug ze yus lossis yus txhob ua tej ntawd qhev. Ntawd yog lub neej kws Vaajtswv has tas Vaajtswv saib. Peb mus saib ntxiv lub ntsab lus thib peb ntawm yog le caag yuav tsum tsim dheev yus. Rau qhov Tswv Yexus has tas yuav lug lub sij hawm kws tuab neeg tsis ceev faj. Nyob ntawm nqe 3, tshooj 3 nqe 3 lub ntsab lus 3, Tswv Yexus has le nuav: Yog mej tsis tsim dheev lug, kuv yuav lug saib mej ib yaam li tus tub saab tuaj, mej yuav tsis paub lub sij hawm kws kuv lug. Cov ntseeg has lu lug, yog mej tsis tsim dheev lug, txhais tau tas mej tseem pw lossis mej tseem tuag txhuav tsis tu sav. Yog tseem tuag txhuav tsis tu sav, yog tseem pw tsis sawv lug. Yog peb xaav rau seem kws yog tuag tsis tu sav no ces mej paub tas ib tug tuab neeg yog tuag tsis tu sav no ces yog zoo li cas? Tus tuab neeg kws tuag tsis tu sav txhais tau tas nws tseem ua pee yau yau le, tab sis nws tsaa tsis tau taub hau, nws tsaa tsis tau tes, nws tig tsis tau cev. Tus tuab neeg kws tuag tsis tu sav txhais tau tas nws twb tuag lawm tab sis tseem tsis tau tu pee hlo, tseem ua pee yau yau. Tau li tsis paub pes tsawg xyoo kuv tsis ntsu lawm, ntawm kuv lub zog ib tug tawv dlub. Thaum kaav su ces kuv tub tas tuag lawm, moog tsaa tsev tshuaj ces tsev tsheb cov kiv tub hais lug lawm. Kuv tsev tub nqug tsev ntau taag, qhua tub tuaj coob heev. Kuv le maam moog saib, kuv tas ntshai puab tub muab tso huj txag lawm. Kuv moog saib na, tsis quaj tas tsis tuag. Ca tub nyob lug txug dlub hab, quaj tas tseem tsis tau tuag, nws ua pee yau yau xwb. Kuv le has rua tsev xam cuab ntawd, kuv tas zag nuav nws tsis tuag, nws tseem caj nuav. Mej ne, ca mej xaav saib mej xaav ca nws caj los xaav ca nws tuag? Puab tug teb le caag los muaj. Kuv has rua puab tas mej yog mej xaav kuv caj no caj lug ua dlaab tsi, Vaajtswv txhaj le paub. Yog mej xaav caj tuag no yuav le caag mus txhaj tuag, tam sim no nws tuag tsis tau lawm. Tuag los tsis tuag, caj los tsis caj, kuv los ntau ntawd. Es txhaj tas txom nyem lawm ces ca nws tuag mus zoo dlua. Es koj thov Vaajtswv ca tuag mus zoo dlua. Ces kuv thov Vaajtswv, kuv tas Vaajtswv koj paub tas yog nws nyob, nws ua neej nyob es muaj nqis rua koj, thov koj tsaa nws sawv. Yog koj pum tas nws nyob tsis muaj nqis lawm, txug caij txug nyoog lawm no ces thov koj coj nws mus. Kuv thov ua tsev tag nrho, kuv lug tsev twb tsis tau lug txug tsev ces kuv tas tuag lawm. Es kuv lug tsev kuv rov qaab li mus ua kev cai ywm xaab ruag. Tus tuab neeg kws tuag tsis tu sav yog tus kws nti tsis tau, yog tus kws ua pa yau yau, Moob tas tub nyab nyo lawm tab sis tsis tau kaav nyab, rau qhov tsis tau tuag. Tab sis lub neej tuag tsis tu sav tsis yooj yim, txom nyem kawg li. Cov ntseeg, Tswv Yexus pum lub pawg ntseeg Xaladis nuav zoo li ntawd. Koj tas ciaj no los tsis ua num li, koj tas tuag no los tseem zoo li cov ntseeg hab. Mas yog ib lub pawg ntseeg kws saib mas ntxim li kws meem txom los meem txom, ntxim hlub hlub los hlub, ua Tswv Yexus txhaj li lug has cov lug nuav. Tswv Yexus tas yog mej tsis tsim dheev lug na, kuv yuav lug saib mej saib na. Thaum kuv lug saib mej, kuv yuav lug li tus tub sab tuaj. Mej yuav tsis paub lub sij hawm twg kuv yuav lug li na. Tswv Yexus has lub pawg ntseeg Xaladis nuav li ntawd. Cov ntseeg, thaum Tswv Yexus lug lub nplaj teb nuav, Tswv Yexus kuj qha zaj ntawd tuab yam nyob ntawm Mathais tshooj 25 nqe 13 na. Yog li ntawd peb cov nuav kuv xav tas tej zag peb txhua tus nuav peb xav tas yog tus zaj kws tuag tsis tu sav nyaj kuv tsis tau txuj qib ntawd, nyaj peb pawg ntseeg nuav tsis tau txuj qib ntawd, peb yeej yog tseem yog cov kws khov kho, peb tseem yog cov kws kub sab lug, peb tseem yog cov kws npaaj quas nroog ua txhua yam, hab peb yeej ntseeg tas peb yeej khov kho. Lub pawg ntseeg Xaladis nuav tas kws puab nyob nuav puab kuj xaav li ntawd hab. Puab kuj xaav tas puab tseem khov kho. Lub pawg ntseeg Xaladis nuav nws nyob rau saum ib lub ncov roob zoo li tus duab mej pum nuav na, ib tug duab yaam ntxwv xwb, tsis yog lub zog ntawd tab sis ua yaam ntxwv xwb, ua piv txwv rau mej xaiv tsis. Nws muaj ob zaaj dlaab neeg rau lub pawg ntseeg Xaladis. Yog has tas ces nws tsis yog dlaab neeg tab sis nws neej neeg nws yuav muaj tseeb tag tag. Zaaj nuav has txug ob npluav tsog tuaj txeeb tuaj tua lub nroog Xaladis. Yog xyoo xyaa pua xyoo ua ntej yug Yexus muaj ib zag, hab dhau ntawm 700 xyoo nuav moog rov tau 200 xyoo ntxiv tom qaab muaj ib zag hab. Yog dlaab tsi? Lub nroog Xaladis nuav nyob rau saum ib lub ncov roob ib ncig leeg yog tsua ntse ntse, tsuas yog muaj ib txuj kev zog nuav rau saud xwb. Lub nroog Xaladis nuav tsis yooj yim moog txeeb tau, tsis muaj yooj yim kws moog tau sau yog tas luas zuv kiag rau qhov rooj lawm. Yog li ntawd, muaj ib tug vaaj ntxwv nyob rau saab, yog tam sim no yog Iran hab Iraq tab sis puab ua saab Midi Npas Tws. Tus vaaj ntxwv ntawd tau coj ib paab tub rog tuaj txeeb lub nroog Xaladis nuav. Thaum tuaj txeeb ces vim puab zuv cov tub rog zuv rooj lawm, moog tsis tau ces puab pheej ncig moog ncig lug lub taw nrua tom ub tom no. Cov tub rog Xaladis mas nyob sau mas pw twv txha tas peb saum no mas leej twg muaj cuab kaav tuaj txwv txwm tsis muaj zoo xwb. Muaj ib tug tub rog txhaj le ncig moog ncig lug ncig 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 ces ho pum poob ib lub mom sau lug. Nws ho ua zoo saib ces muaj ib txuj moj lw kiv nkeeg lawv cov kis zeb ntsis toj rau saum tsua lawm. Yawg txhaj le taug tau txuj lw ntawd hab yuav qw cov tub rog qaab ncig lawv yuav qaab. Puab txhaj le ncig tau taag nrho moog rau sau tuab plag ntshis xwb puab moog txeeb tau lub nroog Xaladis nuav. Vim rau qhov lub nroog Xaladis nuav yeej khaav ntxa has tas puab yeej khov kho txaus lawm, puab yuav tsis lam poob tsis lam muaj leej twg txeeb tau, tab sis tog nws ces puab tub raug txeeb raug tua poob taag. 200 lub xyoo tom qaab ib tug tub rog nyob saab Kis Lis teb chaws hav rov qaab tuaj txeeb ua tuab yaam nkaus li ntawd hab. Cov ntseeg, has txug zaaj kws tuag tshuav tsis tu sav nuav tej zag peb txhua tug kuj xaav tas ntawm kuv tus kheej nyias tsis tau txum qeb ko, kuv yeej tseem kheev khov kho li. Tab sis khov npaum twg los kuas ntsu ntsoov, peb tsis paub hnub twg Tswv Yexus yuav lug. Qhov npaum twg los kuv ntsub ntsoov peb tsum npaj khov kho ceev faj ntsoov, txhob ua lees ua taab ib yaam wb lub nroog Xas Las Lis no. Lub ncauj tas khov tab sis vim yus tsis ceev faj, yus raug poob hab. Dhau li ntawd peb tsis paub tas dlaab tsi ua rau huab txhum hab peb saib ntxiv. Nyob rau Mathais tshooj 25 nqe 13, Tswv Yexus tas xaus lus tas nej yuav tsum ceev faj, rau qhov mej tsis paub hnub twg hab lub sij hawm twg yuav muaj li ntawd. Cov ntseeg, koj kuv peb nyob rau tam ze ze hnub Tswv Yexus yuav lug. Thaum peb tsaa qhov mus saib lub nplaj teb no txhua yaam tshwm sim lawv ntshai li Vaajtswv tus kom tswj kws tub yeej has muaj nyob lug pub lawm. Tseeb tag Tswv Yexus yuav lug ib hnub tshav ntev tom ntej no. Yog Tswv Yexus lug ne, lub sij hawm no koj yog tus pw lossis yog tus sawv? Yog tus zoo li cas? Ca peb saib yuav li cas? Yog tas yus yog tus kws tseem pw lossis yus yog tus kws tuag tshuav tus sawv, yuav li cas? Yuav li cas txhaj li tsim dheev lug tau? Yog tsaug zog sab nqaj tawv ces yus yeej hnov ntshu ub ntshu no tej zaum yuav xeev hab yuav hnov. Yog tsaug sab nqaj tawv leej twg lug tsaa lug sawv yus yeej yooj yim sawv. Tab sis tsaug sab ntsuj plig ne, zoo li cas? Heev tshaj qhov ntawd yog tuag sab ntsuj plig lawm hab yuav li cas? Peb saib nyob rau huv lub nqe 2 lub ntsab lus 1, Tshwm Sim tshooj 3 nqe 2 lub ntsab lus 1 has li cas? Yog li ntawd, mej cia li tsim dheev lug, hab yaam kws mej tseem tshuav tuag tsis tu sav mej yuav tsum txhawb ua tsov muaj zug. Tuag lawm tab sis tsis tau tu sav ces tseem tshuav sij hawm txhawb rua kom tsov muaj zug. Cov ntseeg, zaaj lug nuav lossis lu lug nuav tsis yog has rua pawg ntseeg Xas Las Lis xwb, tab sis lu lug nuav kuj muaj hwj chim, kuj muaj peev xwm yuav paab rua peb cov ntawm nuav, yuav txhawb tau peb cov ntawm nuav kom tsov muaj zug ib yaam nkaus. Peb saib ib nqe lug kub ntxiv nyob rua huv Efexus tshooj 5 nqe 14 has tas, tus tuab neeg kws pw tsaug zug koj cia li tsim hab sawv huv qhov tuag rov qaab lug, hab ca Yexus Khetos ci rua koj hauv kev. Tus tuab neeg kws pw tsaug zug mas yooj yim lawm, tab sis tus tuab neeg kws tuag lawm ne, haj yam yog qhov kws nyuaj zog. Txawm li ntawd los Vaajtswv has tas cia li tsim dheev lug has txug tus tuag. Vaajtswv txuj lug has tas cia li sawv has txug tus tsaug zug. Cov ntseeg, peb sawv dlawg, peb txuj kev ntseeg, peb nyob rua tam nuav, yog muab has lom zem los kuj lom zem, yog muab has rua ntawm sab ntsuj plig, tej tuab neeg taab tom naj nub tsaug ua tsawv rua lub xov tooj, ib txha siv 99% li sij hawm lug kov lub xov tooj tsis nyeem Vaaj Kub li lawm. Thaum tsis nyeem Vaaj Kub lawm ces yooj yim ua rua yus qaug zug, yooj yim ua rua yus raug txeev ntxag, yooj yim muaj lwm yaam tuaj txeeb yus txuj kev ntseeg, yooj yim ua rua yus zoo li tus tuag. Tau li ntawd, thaum kws txhua yaam nuav lug tov rua yus lub hlwb, txhua yaam nuav tuaj txeeb yus txuj kev xaav, txeeb yus txuj kev ntshaw, txeeb Vaajtswv txuj lug kws nyob hauv yus lub sab nuav tawm mus ntawd, yus lub neej yooj yim qaug, yooj yim tsaug zug, hab yooj yim tuag rua sab kev ntseeg. Thov Vaajtswv paab rua koj, rua kuv, peb cov tag nqe no. Lub ntsab lug thib ob ntawm yuav li caag no mas Vaaj Lug Kub huv tshooj 3 nqai 3 lub ntsab lug thib ob has tas, yog li ntawd mej yuav tsum ntsub ntsoov tej kws mej hnov hab mej tub kawm lug lawm. Mej yuav tsum coj lawv le tej ntawd. Mej yuav tsum ntsub ntsoov tej kws mej hnov. Cov ntseeg, has txug tej kws peb hnov, Vaajtswv txuj lug tam nuav yog yooj yim kawg nkaus rua peb. Ib leeg muaj ib phau Vaaj Lug Kub, ib leeg muaj lub xuv tooj. Peb txhua tug yeej hnov xwb qha huv tej xuv tooj, tsis has saab YouTube, saab Facebook, rau txhua yam tuab si. Hnov lawm, yooj yim hnov kawg li. Tej xib hwb tam nuav lug ua zaaj ua tsaav ntau yaam, ua le caag ua kuas qha tau txhua tuab neeg. Tab sis tam nuav muaj ib nyuag cov lossis muaj ib nyuag feem tsis xaav hnov, tsis xaav noog. Qheb hlo yog Vaajtswv txuj lug lawm tsis saib, noog hlo yog has txug Vaajtswv zaaj tsis noog. Nej paub noog yaam twg, dlaab tsi ua rau pab nyam noog tshaaj nyob nuav. Saib hlo yog zaj nkauj qhua sab no mas noog saib yog caag qhua sab, ca noog saib yog caag qhua sab luaj, noog lawm. Qheb hlo yog tej zaaj tsaaj tej zaaj qeej mas saib lawm, noog lawm. Qheb hlo yog cov nkauj kws seev cev tsaaj qaab mas noog lawm, saib lawm, xyum lawm. Tam nuav muaj cov le ntawd, tab sis yog xib hwb qha Vaajtswv txuj lug mas tsis noog le. Nej paub, peb cov kws tuaj koom rooj txhawb sab le nuav, thaum yog nkauj nkaj kuai tab sis thaum Vaaj Lug Kub no tsis kuai lawm. Kuv moog qha ntau yaam le ntawd, kuv tos qhov ntsoov hab kuv yeej qheb saib cov puab muaj leej twg tso kuv zaaj tawm nuav tsis muaj twg tso tawm le. Kuv paub tas ib txha yeej kuai ca tab sis ntshe yog tsis tau tso kev tso cai ntawm kuv ces puab tsis tso tawm. Txawm tso tawm los kuv yeej nyuaj sab na mas txawm zoo tsis zoo las, nws tso tawm ces suav dlawg noog kuj tau, taab tsis tau tus los nyaj taab tau tus, tab sis tsis tso tawm. Nws kuj muaj qhov zoo. Txawm le caag los xij, kuv peb ncu ntsoov has tas tej kws peb hnov lawm peb yuav tsum tuav tuaj zoo cia. Tej kws peb kawm lug lawm peb yuav tsum ncu, rua qhov yog peb tsis ncu tej kws peb hnov, rua qhov yog peb tsis ncu tej kws peb kawm, peb yuav le caag coj tau lawv le tej ntawd? Yuav le caag coj tau? Yog peb coj tsis tau ne ho yuav zoo le caag? Cov ntseeg, peb taab tom nyob rua tam kws dlaab Ntxwg Nyoog, taab tom yuav kuaj txheej yuav tu siav, dlaab Ntxwg Nyoog siv zug nplawm, dlaab Ntxwg Nyoog siv zug nti, dlaab Ntxwg Nyoog siv zug txeeb cov ntseeg, dlaab Ntxwg Nyoog siv zug ua hauj lwm nyob cov ntseeg. Yog le ntawd dlaab Ntxwg Nyoog tsis xaav ca peb ncu Vaajtswv txuj lug. Dlaab Ntxwg Nyoog yuav muab ntau yaam coj lug tov yus lub hlwb no, ntxuav yus lub hlwb kom yus hnov qaab Vaajtswv txuj lug taag nrho no, kom yus xob ua le ntawd. Twb yog dlaab Ntxwg Nyoog lub hom thaj. Es koj kuv peb yuav tau paub, kom peb ncu ntsoov tej kws peb hnov, ncu ntsoov tej kws peb kawm. Has txug Vaajtswv txuj lug, tsis muaj ib tug tsis paub has tas ntawd yog Vaajtswv txuj lug, leej twg twb paub. Tab sis Vaajtswv txuj lug has le caag, yaam twg yog yaam txwv, yaam twg yog yaam kws yuav tsum ua, peb tsum feeb tau meej meej Vaajtswv txuj lug. Es thov Vaajtswv paab kuas tej kws peb hnov hab tej kws peb kawm, peb tsum ua, peb tsum coj lawv le tej ntawd, txhaj le le tsaa tau peb sawv. Yog peb tuag tsis tu siav, tsuas muaj tuab qhov kws yog Vaajtswv txuj lug no txhaj le tsaa tau peb sawv xwb, tsis muaj tuab lwm yaam tshuaj lug paab tsaa tau peb sawv. Yog tas peb tuag rua saab ntsuj plig, yog tas peb tsaug rua saab ntsuj plig los tuab yaam, tsis muaj tuab lwm yaam kws yuav tsaa tau peb sawv, tsuas yog Vaajtswv txuj lug txhaj le tsaa tau peb sawv xwb. Nyob rua Vaajtswv txuj lug 2 Kev Cai tshooj 11, nqai 18 txug nqai 20 has le nuav: Mej yuav tsum ncu ntsoov tej lug nuav ca rua ntsuav sab, muab paav rua ntawm mej tej ncej npaab, hab dlai rua ntawm mej hauv plaj, mej txhaj yuav ncu ntsoov. Mej yuav tsum muab paav, muab pav qha rua mej tej miv nyuas, hab naj hnub has txug tej lug nuav, tsis has thaum mej nyob hauv tsev, thaum mej taug kev, thaum mej su, hab thaum mej ua num. Mej ca le muab tej lug nuav sau rua ntawm mej tej ncej qhov rooj hab ntawm tej ncej txooj vaag. Nyob rua tam qhau qub has txug ntawm 2 Kev Cai, yog Mauxes rov qaab ntuag zag thib ob rua tam neeg thib ob kws yog cov hluas, taab tom yuav moog ua neej nyob rua lub teb chaws Ka na. Ua ntej yuav moog nyob rua lub teb chaws Ka na, Mauxes has rua puab tas mej yuav tsum ncu ntsoov. Tej lus nuav ca rua nruab sab. Tej lus nuav yog tej lus twg? Yog Mauxes tsib phau ntawv, yog phau Chiv Keeb, phau Tswv Dlim, phau Levis Kev Cai, phau Teev Npe hab phau Ob Kev Cai, tsib phau ntawv nuav. Vaajtswv xaav kuas cov neeg Yixalayees moog txug teb chaws Kha Nas los kuas ncu ntsoov tej kev cai nuav. Cov ntseeg, tas naj nub li nuav peb muaj tsi yog tsib phau ntawv ntawd xwb, tab sis peb muaj taag nrho yog 66 phau, ua ib phau luj koj kuv peb tuav rawv. Yuav kuas ncu tau taag nrho tsi muaj leej twg ncu tau. Tab sis yug muaj peev xwm ncu tau nqe twg hab tswj yug lub neej ua txiv xob teg poob kev txhum, txiv xob teg poob rua tus kws tuag tsi pw sav. Yug muaj peev xwm taab tau yug txiv xob tsaug zug. Thov Vaajtswv taab rua koj kuv peb nuav. Dhau li ntawd peb tseem kuam tas yuav le caag thiaj li sawv taug rov lug hab, yog lees txwm hab rov qaab mloog lug. Yog tas yug rov qaab ua zoo xaav saib yug poob qhov twg lawm, yog tas yug paub yug lub txwm yog dlaab tsi, yug tig rov lug lees txwm. Zag nuav nyob rau tshooj 3 nqai 3 lub ntsab lus 1 qha tas, hab tso plhuav mej tej kev txhum tseg. Lug txug kaab nyuag ntawv pob taub nuav le maam qha rua peb paub has tas, tos le pawg ntseeg Xaladis tuag tsi tu sav los yog vim kev txhum lug nyob huv lub pawg ntseeg nuav. Vim le ntawd txug ntawm Lug Lug lub ntsab lus 1 ntawm nqai 3 nuav txhaj le has tas, hab tso plhuav mej tej kev txhum tseg. Txhais tau tas puab taab tom tsau rawv rua txuj kev txhum, taab tom qhuas txuj kev txhum, taab tom nyob rua txuj kev txhum tswj puag ntseeg puab. Vim le ntawd txuj kev txhum nuav, tej kev txhum nuav txhaj le muab puab txuj kev ntseeg tua tuag suav tsi tu sav lawm xwb. Cov ntseeg, ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv txuj lug naj nub ceeb toom peb, thaub ntuas peb, kuas peb yuav muaj peb tej kev txhum tso tseg. Tab sis vim peb nyob sib hauj sib xyaw lub nplaj teb nuav kev phem hab kev vam meej sib hauj sib xyaw, ntau zag tej kev lom zem nuav muaj peev xwm muab yug rub moog lawm. Chiv thawj yug saib yeem li yog kev lom zem xwb, tab sis mus ua tuaj yog kev txhum. Thaum kws yog kev txhum los yug tseem tas yog kev lom zem xwb, nyaj tsi ua caag. Tab sis tej nuav muaj peev xwm ua rua yug txuj kev ntseeg tuag. Tej nuav muaj peev xwm ua rua yug txuj kev ntseeg tsaug zug, sawv tsi tau. Txug ntawm tshooj 3 nqai 3 lub ntsab lus 1 nuav, Tswv Yexus txhaj le has rua Yauhas kuas Yauhas sau xaa rua pawg ntseeg Xaladis nuav has tas, tso plhuav mej tej kev txhum tseg. Vim tej kev txhum nuav ua rua puab tuag txhuav tsi tu sav lawm. Peb tsi paub, qhov tseeb tas peb tsi paub yog kev txhum nkauj nraug mas los yog tub sab tub nyag, lossis yog kev ua lim ham, kev txwm txom cov nplua nuj, txwm txom cov pluag, num tswv txwm txom pej xeem, lossis yog kev lwm yaam, tsi paub. No kuj tsi qha meej peb tsi paub, tab sis qha rua peb paub tas tej kev txhum, thaum kws has tas tej kev txhum, nws yog ntau lawm, nws tsi yog ib yaam. Tej, lu lug tej nuav txhais tau tas muaj ntau yaam nyob huv lawm. Cov ntseeg, tej kev txhum ntawd yog yuav muab has ces Efexus, Kalatias tshooj 5 hab Kauleethaus tshooj 6 has txug tej kev txhum kws yuav moog Tswv Yexus ceeb tsheej. Es koj kuv peb, peb puas muaj tej yaam kev txhum nyob ntawm koj kuv peb lub neej? Cov ntseeg, thov Tswv pab kuas peb nco ntsoov, yog tej kev txhum ntawd tsi yog txhua yaam tab sis qee yaam xwb, ua rua koj hab kuv peb nkeeg pem Vaajtswv, nkeeg kawm Vaajtswv txuj lug, nkeeg noog Vaajtswv txuj lug. Tab sis ua rua peb lub sab yaaj laag rua kev lom zem, ua rua peb lub sab qaug laij rua kev lom zem, ces tej ntawd tab tom muab peb coj mus rau qhov kws kev tuag. Thov Vajtswv pab uas peb txawj xeev txawj ntshai tas tej yam ntawd yuav muab peb tua mus, yuav muab txuj kev ntseeg txeeb mus. Yog peb tig loo saib nyob ntawm Lukas tshooj 15 nqe 17 txug nqe 19, thaum nws ncu dheev txug has tas, kuv txiv cov tu zus muaj noj muaj haus tsis taag, ua li caag kuv yuav tuaj nyob yoo tshaib ntawm nuav? Es kuv yuav rov mus cuag kuv txiv hab has tas, txiv, ua txhum rua Vaajtswv hab ua txhum rua koj lawm. Kuv tsi tsim nyog ua koj tub lawm, thov koj suav kuv ib yaam li kuv yog koj ib tug tub zug xwb. Ces nws txawm sawv tsees taug kev rov mus cuag nws txiv. Zaaj nuav yog ib zaaj lug piv txwv kws Tswv Yexus has nyob ntawm Lukas tshooj 15 nuav. Zaaj nuav yog ib zaaj kws peb pum tug cwj pwm ntawm tug tuab neeg kws poob kev txhum, nws tsaag dheev hab nws sawv tsees. Nws tsaag dheev has tas nws yog tug kws ua txhum rua Vaajtswv, es nws yuav tig hlo rov qaab lug lees nws kev txhum has tas, txiv, ua txhum rua Vaajtswv, ua txhum rua koj. Es zaaj nuav thov koj txhob suav kuv ua koj tub, tab sis ca suav kuv ua koj ib tug tub zug lossis ib tug qhev. Nuav yog Tswv Yexus zaaj lug piv txwv. Zaaj nuav tseem muaj nqe rua tug tuab neeg txhum sawv tsees, hnov dheev sawv tsees tig hlo rov qaab lug. Nub nuav yog Vaajtswv txuj lug has txug koj, koj puas sawv tsees rua nub nuav? Thov Vaajtswv paab uas koj tsum tau. Zaaj nuav tsim dheev lug tau taag ntshi, muaj rov qaab hau taag ntshi, peb pum tas yaam thib ib, tau naav thib tsis tshua dlawb ntsug Vaajtswv no. Nyob ntawm nqe 4 has le nuav, nej cov kws nyob huv lub nroog Xalanqis, tsuas tshuav ob peb leeg txhaj tsis tau ua tsua puab tej ris tsho qa xwb. Puab cov ntawd yuav tau naav cev ris tsho dlawb paug hab ntsug kuv ua ke, rua qhov puab yeej tsim nyog tau lawm. Tsim dleev lug tau taag ntshi, tsim dleev lug yog tau txiv ris tsho dlawb ntsug Vaajtswv moog, ntsug Vaajtswv ua ke. Nyob rua lub pawg ntseeg Xalanqis nuav, Vaaj Lug Kub nuav qha tas tsuas muaj ob peb leeg txhaj tsis tau ua tsua puab tej ris tsho qa xwb. Qa nuav tsis yog qa lub aav, tsis yog qa plau plaav, tsis yog qa yaam kws ua rua dlub, tab sis qa nuav yog kev txhum. Ib lub pawg ntseeg dlag, peb tsis paub pawg ntseeg Xalanqis nuav coob npaum caag, Vaajtswv Vaaj Lug Kub nuav tsis qha rua peb paub tas muaj pes tsawg pua tug, muaj pes tsawg tsev, es cov kev cai raus dlej hab pes tsawg tug no kuj tsis qha rua peb, peb tsis paub. Tab sis qha rua peb paub tas ib pawg ntseeg npaum ntawd, tab sis nyuam qhuav tshuav ob peb nyuag leeg lawm xwb, txhaj tsis tau ua rua puab cov ris tsho qa xwb, dlua li cov puav leej qa taag txhais tau li ntawd. Es tshuav ob peb nyuag leeg lawm xwb no na. Es ob peb tug ntawd tau tsi? Yuav tau naav cev ris tsho dlawb hab ntsug kuv ua ke, ntsug Tswv Yexus ua ke. Cov ntseeg, mej puas xaav ntsug Tswv Yexus ua ke? Has txug moog ceeb tsheej leej twg yuav tsi xaav? Has txug txuj sa kws ntsug Vaajtswv nyob ib txhis leej twg yuav tsi xaav? Leej twg tub xaav tag tag li. Tab sis has txug ntuj ceeb tsheej muaj qee tug tseem ua zem zuag, cuag npau suav tsi cuag npau suav, tsi thooj npau suav. Koj nug tas yog thaum twg ib tag npua tsi tuaj, koj puas paub tseeb tas koj yuav tau ntuj ceeb tsheej? Tseem teb tas tau lauj. Cov ntseeg, has txug kev moog ceeb tsheej koj kuv peb yeej ntshaw, yeej ntshaw kawg nkaus. Peb yeej tsi ntshaw has tas moog yuav ua tus luj li caag, peb tsi ntshaw tas moog yuav tau dlaab tsi, peb tsuas ntshaw tas tsuav yog Vaajtswv ca yug moog ces zoo txaus sab, zoo sab lawm. Tab sis ntawm nuav mas lawv ua kuj nuav tas tau moog hab txeem tau naav kiv tsi tshua dlawb ntsug Vaajtswv ua ke. Peb paub tas txhua tus tim tswv nyob saum ntuj ceeb tsheej puav leej naav tej qhov dlua dlawb, quas paug suab quas zaw zoo nkauj tag tag, qhuas Vaajtswv num nyob ntawm Vaajtswv xub ndlag. Yog li ntawd nqai kuj nuav tas nej cov kws nyob lub nroog Xalas, tsuas muaj ob peb leeg faj tsis tau ua rua huab tij tsis tshua qas xwb, puab cov ntawd yuav tau naav kiv tsis tshua dlawb ntsug ua ke. Rua qhov puab yeej tsim nyog tau lawm na, rua qhov puab yeej tsim nyog lawm na. Peb tsis paub tas hnub twg Tswv Yexus mam rov qaab lug. Peb tsis paub tas thaum Tswv Yexus rov qaab lug ne ho zoo li caag tag tag. Vaaj Lug Kub qha rua peb paub tas Tswv Yexus lug sau ib daag ntuj tshuab tsaaj hu ces coj cov ntseeg moog taag. Thaum ntawd txhua cov tsis ntseeg nyob. Thaum ntawd lub rooj nuav qhuab qha tseem nyob, lub rooj nuav tseem nyob, lub ntaaj nuav tseem nyob, lub npuas li tseem nyob, lub TV tseem nyob, tab sis cov ntseeg moog taag. Thaum cov ntseeg moog taag li txug xyaa xyoo kev txom nyem. Xyaa xyoo kev txom nyem ntawd yog 21 yaam sub tawg sub ntshaav kws hais nyob rua phau ntawv Tshwm Sim, kws yog xyaa lub tsaaj ntawd yog xyaa yaam sub tawg sub ntshaav, hab xyaa lub hom thawj yog xyaa yaam sub tawg sub ntshaav, hab xyaa lub tais yog xyaa yaam sub tawg sub ntshaav, yog taag nrho yog 21 yaam sub tawg sub ntshaav, yog kev txom nyem sib laub sib lug, sib tib puas nrooj yaam tsis taag yaam tuaj nyob rua huv xyaa lub xyoo kev txom nyem. Ntu kev txom nyem ntawd cov ntseeg moog taag, lawv le peb lub koom haum Xi Me hab lawv le kws peb pum nyob rau Vaaj Lug Kub qha meej mus ntawd. Cov ntseeg txug thaum kws Tswv Yexus lug ib ntaag ntuj hu cov ntseeg moog lawm no, peb puas yog cov kws tsim nyog? Koj hab kuv peb puas yog cov kws Tswv Yexus tas tsim nyog? Yuav tsim nyog hab tsis tsim nyog yog taam sim nuav txeem tshuav sij hawm. Yog taam sim nuav koj hnov no, koj puas ua le kws Vaajtswv txuj lug qha? Yog taam sim nuav koj yog tus taab tom zoo le tus tsaug zug, koj puas sawv rov lug? Yog taam sim nuav koj yog tus kws taab tom zoo le tus tuag tshuav tsis tu sav, koj puas yeem sawv? Vaajtswv txuj lug nub nuav hu koj. Peb saib ib nqe ntxiv nyob rau Chiv Keeb tshooj 5 nqe 22 txug hab nqe 24 mas has le nuav: Dlhau ntawd lug nwg txeem ua neej nyob fwm hab peg Vaajtswv tau 300 xyoo. Enauj ua nwg lub neej nrug Vaajtswv sib raug zoo, ces nwg txawm ca le pluj lawm, rua qhov Vaajtswv coj nwg moog lawm. Tus neeg kws tau nrug Vaajtswv ua ke yog tus neeg zoo le caag? Ua ntej yuav tau Vaajtswv coj moog, nwg ua dlaab tsi? Nwg fwm hab pe hawm Vaajtswv. Lub lug fwm nuav yog lub lug kws lug cov tswv keev sawm, lub keev sawm nuav yog lub paub fwm paub ntshai Vaajtswv. Ces cov moog saib Enauj lub neej nwg tsis yooj yim le tas naj nub nwg nuav koj hab kuv peb nuav. Vim thaum ntawd Vaaj Lug Kub tsis muaj, vim thaum ntawd tsis muaj ib tug xib hwb, vim thaum ntawd tsis muaj ib paab ib pawg, ib leej txhawb neeg zug le tas nuav. Nyob ntawm nuav has Enauj tsev neeg nkaus xwb, tab sis nwg txuj kev fwm hab peg Vaajtswv nuav tsis yog 1 xyoo, 5 xyoo, 10 xyoo, 15 xyoo xwb, 20 xyoo, 30 xyoo xwb, tab sis 300 xyoo dlaag. Mej sim xaav saib tas ntawd yog nyob 300 xyoo ntev npaum le caag. Rua qhov tas ntawd tej tuab neeg yeej nyob ntev heev hab yeej muaj cov neeg phem coob heev le lawm. Ua lub neej ntseeg Vaajtswv, fwm Vaajtswv, pe Vaajtswv 300 xyoo nuav, kuv ntseeg has tas Yeej raug ntau yam kev sim sab, ntau yam kev tawm tsam, yus pe ntawm Vajtswv mas cov tsis pe mas tawm tsam heev npaum li cas. Tab sis es noj ua sab ntev nrug Vajtswv sib tsaug zog, ua sab ntev pem Vajtswv. Peb tas naj nub li nuav, peb kuj raug ntau yam teeb meem, raug kev txwm txom lug, peb kuj ua sab ntev nrug Vajtswv, ua sab ntev pem Vajtswv lug txug naj nub li nuav. Qhov ntawd yog qhov kws peb cia sab ntsoov has tas ib nub tom ntej koj kuv peb yuav tau mus nrug Vajtswv ua ke. Kuv ntseeg tas nyob nub koj kuv peb moog, peb tseem yuav moog kuv Enauj, peb tseem yuav moog kuv Anplahas, tseem yuav moog kuv Daviv, yuav moog kuv Xalumoos, hab peb tseem moog kuv Tswv Yexus cov thwj tim, peb tseem moog kuv tej xib fwb kws muaj koob nto npe Vajtswv coj moog taag. Rua qhov peb txhua tug yeej yuav nyob lub nplaj teb nuav tsis ntev, peb yuav moog kuv xwb xwb li, yog peb cia sab, peb tau nrug Vajtswv moog xwb. Lub ntsab lug thib ob kws tsim dheev lug tau dlaab tsi yog tsis raug tshu npe tawm ntawm phau ntawv kws sau cov neeg muaj txuj sa tej npe. Nyob rua huv nqe 5 lub ntsab lug 1 has tas tug kws kov yeej, nwg yuav tau daav kev tsis tshau dlawb, hab kuv yuav tsis tshu nwg lub npe huv phau ntawv kws sau cov tuab neeg kws muaj txuj sa ntev dlhawv mus ib txhis lawm tej npe. Yuav tsis raug tshu npe tug kws kov yeej, lub npe Vaajtswv yuav tuav rawv, lub npe yuav nyob huv Vaajtswv phau ntawv. Cov ntseeg, koj hab kuv peb txhua tug, zag nuav peb ib leeg muaj ib lub npe nyob rua huv phau ntawv teev npe lossis phau danh sách kev ntseeg kws peb cov thwj tim tuav. Mej pawg nuav yog thawj coj Zoov Kig hab muaj kws ob tug tuav mej cov npe. Tab sis qhov npe tseem ceeb yog qhov kws nyob rua Vaajtswv phau ntawv. Ib nub moog txug ntawm lub chaw txheeb ntawv, ntawm lub qhov rooj txheeb ntawv, yog has tas faab saab ntawv nuav moog rua saab ntawv tod, nyeem ib tug zuj quas zug tug 1 moog txug tug 10, tsis pum yug npe tshwm. Moog txug 10, moog txug rua tug 20, tsis pum tshwm. Tug 30, tug 50 tub tsis tau tshwm. Rov qaab ua sab ntev, saib tug 50, 80, 90, taag nrho saab ntawv tsis pum yug npe hab. Moog dlhau 100 tawm me ntsis pum ob peb yawm npe, pum ob peb tug nam tsev hab. Yog peb pawg ntag, ntseeg tas yuav nyob huv lawm, tab sis faab nuav hab cas tsis pum li hab na. Faab tij thawj tij thawj moog rua tod los saib tsis pum, ub tub tsis yog peb pawg lug, zag na dlhau puab pawg tod lauj. Zag na dlhau pawg tod, tsis yog pawg tod xwb, dlhau lub zog tid lauj. Cov npe na, ub moog txug cov npe yug tsis paub hab lug. Zag nuav cov kws muaj npe na, txug ntawm lub qhov rooj mas puab moog ua txawv txawv lawm na. Tab sis yawm tsis yug tsis pum npe mas tus xeeb ntawv tas koj ntseeg lawm tod. Ib plag saib faab tsis tawm li hab. Thaum kws faab tsis tawm mej xaav, mej sim xaav saib zoo li cas. Zoo koj twg lawm, thaum mej twb txog kuv npe tseeb na. Zoo, koj muab kuv npe tseeb lawm. Yawg, thaum yawg no tau, tsis tau. Nug muaj kawm saib, yawg tuav tau. Rov lug, tsis tau. Nej xaav saib zoo li cas? Tu siab npaum li cas no na. Ib plag tus txheeb ntawv tas neeg phem koj txaav dleb ntxiv os. Tu siab npaum li cas cov ntseeg. Txug thaum ntawd tug kws kov yeej ces lub npe nyob, tab sis tug kws kov tsis yeej ces pawv. Cov ntseeg, kov yeej dlaab tsi? Kov yeej tej kev txhum, tej kev ntxeev ntxag, tej kev kws ua phem ua qas, tej kev tsim sab ntau yaam. Muaj peev xwm muab koj ceeb lawm, muaj peev xwm muab koj lub npe tshu tawm moo. Kuv tig mus xav xav txug qhov nuav, kuv xav txug cov neeg kws tuaj plag nyob lub faiv nuav, tuaj plag nyob lub faiv tod, tuaj plag nyob lub faiv tid. Vaaj Pub tas tsis yog Vaajtswv tshu nws lub npe tab sis nws tsis tsis tshu nws lub npe, tsis pum npe li lawm. Tseem ntseeg koj kuv peb taab tom nyob rua ntuj kws ntau yaam muaj peev xwm muaj yug lub npe tshu tawm li, tab sis ntawd yog nyob ntawm yug. Peb txhua tus yeej muaj npe li os, nyob huv Vaajtswv phau ntawv no na, taag nrho peb cov nuav nyob huv nuav. Thov Vaajtswv paab kuas peb txhob yog tug kws hu tsis tawm npe li, vim rua qhov lub npe raug tshu tawm lawm. Tab sis peb yog txhua tug kws hu peb puav leej tshwm npe. Thov Vaajtswv paab rua qhov no. Txug thaum ntawd has tas tug kws kov yeej yuav tsis raug tshu npe tawm ntawm Vaajtswv phau ntawv kws sau cov neeg muaj txuj sa ib txhis lawv tej npe. Ntshai tag tag has txug qhov kws txheeb npe nuav. Yog tas tsis tau tag tag tsis tshuav lub sij hawm rua koj lug lees txawm tas thov, thov kuv na, thov dlig, thov has cov ntawd, thov koj tas tug kws lees txawm ces koj zaam nuj mas. Tab sis Yexus tas tsis paub koj, rua qhov thaum ntawd ua li cas? Thaum ntawd tsuas muaj tuab qhov kws tas paub li mas, paub li mas, paub li mas. Mej xaav saib Moob lu lug paub li mas lig dlhau heev li. Lig tag tag li, rov qaab ua tsis tau li, tsis tshuav sij hawm rua yus ua li, luag tsis pub yus ua ntxiv li lawm. Tau hab tsis tau yog tsis paub na, tsis yog kuv hauj lwm lawm luag li. Taab, yog raug tshu npe lawm yuav zoo li ntawd. Peb saib nyob rua Tshwm Sim tshooj 20 nqai 15 kuj has tuab yaam tas txhua tug kws tsis muaj npe sau rua huv Vaajtswv phau ntawv kws sau cov tuab neeg kws muaj txuj sa ntawd, txuj sa ntev dleb mus txwv lawv tej npe, luag muab cov tuab neeg ntawd pov rua huv ntuj tawg. Thaum nuav zoo caag? Mej sim xaav saib tug kws hu tsis tawm npe, thaum ntawd yuav zoo li caag? Nws tseem tshuav qhov sij hawm kws tas paub li mas, paub li mas, rov qaab rua nws xwb. Dua li ntawd tshee tog xwb tag, tshee tog xwb. Thaum kuv raug kaw ib yawm Moob los kiab nyob Pov Xeeb kiab, nws, kuv nug tas koj raug txwv xwb, nws tas kuv ua luam ntxhais. Ntshai tag tag tij laug, thaum kuv txav txim rua kuv mas hmo ntawd mas kuv rov lug mas kuv lug ib paag zig. Kuv tas koj ua caag koj nim ntshai txug qeb ko, thaum koj suav cov nyaj ntawd koj muab luag tej ntxhais mus dlawb koj zoo sab npaum xwb mas. Yog los mas yus xav mus txhum tag tag. Yus twb tsis poob yus tau ua caag yus txim mus muab luag tej ntxhais ntawd muag yus tau tuab tes txaj caag txug thaum ntawd yus nim ua tsheej puas ntu, tuaj pw tsis tsaug yus yeej mos. Tseeb tag tus kws Vaajtswv tshu npe yuav taab tom yuav coj mus pov rua tawm ntuj tawm mas haj yam ntshai rua tus ntawd. Mej paub Moob thaum ntshai zoo li cas, tuab neeg thaum ntshai zoo li cas. Has lug tsis tsheej luag mas tsheej li ib lub cev nqaj no mas tsheej dlua ntag. Taw tswv Moob has tas taw tswv tsheej dlua ntag, has lug mas tsheej nyo ntag. Ntshai tag tag thaum tus tuab neeg kws yuav mag pov rua tom ntuj tawg no mas tsheej tog xwb. Es pov mus tod zoo cas no kuv tas quaj qw tum nav qawv taag hnub taag hmo no. Es txaus ntshai tag tag li. Peb saib tsim lug tau dlaab tsi hab nyob lub ntsa lug thib peb, tau Tswv Yexus taab meeg hu npe ntawm Vaaj Leej Txiv lub xub nlag. Kuv has li nuav, hab kuv yuav taab meeg qha rua kuv Txiv hab rua nwg cov tim tswv has tas tug ntawd yog kuv le. Tseem ntseeg, ib hnub twg koj hab kuv peb moog txug ntawm Vaajtswv lub xub nlag, Tswv Yexus tas yawg, koj tuaj nuav, has rua Vaajtswv tas Txiv, tus nuav yog kuv le os. Txiv, tus nuav yog kuv tub, tus nuav kuv ntxhais. Es has qha rua koj paub na, cov nuav yog cov kws noog lug, cov nuav yog cov kws thaum tiv kiv nyuaj sab ntxhuv plawv, cov nuav yog cov kws tsis tso kuv tseg li. Es kub sab lug pe kuv, pe hawm kuv, kub sab lug ua tej num kws wb puas paub ua, kub sab lug ntseeg mus txug hnub nuav. Zag na, pub lug txug nuav lawm txiv os, cov nuav yog kuv le, es txais moog na. Mej xaav tas zoo sab npaum caag. Thaum ntawd mas koj kuv peb mas tsi muaj ib yaam zoo sab npaum ntawd tas. Tau Tswv Yexus lees yug lub npe teeb meem ntawm Vaajtswv xub ndlag. Tab sis tus kws tsi taug lug nyob ntawd yog tus kws moog tod lawm. Thov Vajtswv paab koj kuv peb. Nyob rau huv Mathais tshooj 10 nqai 32 txug 33 has tas, tus kws lees teeb meem suav dlawg has tas nwg yog kuv le, ces kuv yuav lees yuav tus ntawd teeb meem kuv Txiv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej ib yaam li ntawd. Tab sis tus kws tsi lees yuav kuv teeb meem suav dlawg, kuv yuav tsi lees yuav tus ntawd teeb meem kuv Txiv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej hab. Kuv ncu thaum peb lug ntseeg Vaajtswv tiv txom txom nyaav heev, ib txha tas yug ntseeg, tab sis yug lub thaaj yug tsi dlua, lossis yug ua lub thaaj cuav rua leej twg na, txug cov ntseeg tes yug tas ntseeg, txug tom nom tswv tas yug tsi ntseeg. Nej saib mas kuv lub thaaj tseem nyob, es kuv tseem nrug mej haus cawv, mej noj qaj ua dlaab kuv tseem noj, mej noj ntshaav kuv tseem noj. Txug cov tsi ntseeg ces has li ntawd, tab sis txug tom cov ntseeg, kuv ntseeg hos, kuv dlaag xwb, dlaag num xwb. Nej xaav tas tod los lees li ntawd, tom no los lees li ntawd no yuav yog tus twg? Nyob nub Tswv Yexus yuav lees tsi lees na? Nyob nub Tswv Yexus puas lees tas txiv tus no kuv le os? Mas kuv nuav qha tas yog leej twg tsi lees kuv teeb meem ntawm suav dlawg, nyob nub kuv tsi lees teeb meem ntawm kuv Txiv hab. Koj kuv peb txuj kws ntseeg peb nyob tom na, tas tam sim no tsi txug qeb kws ntshai mus ntawd ua li ntawd ntag. Tab sis nyob rua huv Vaajtswv lub pawg ntseeg, pawg kws tub muaj, muaj cov kws ntseeg Vaajtswv hab, tab sis moog txug cov tsi ntseeg los zoo li tug tsi ntseeg Vaajtswv hab. Luag ua tau txhua yaam, yug ua tau txhua yaam. Luag ua dlaab tsi yug ua tau dlaab tsi, yug tsi paub yug yog leej twg li lawm. Txug thaum ntawd no Tswv Yexus puas lees? Tswv Yexus puas tas kuv yawg no mas keej kawg, txug tod no keej kawg li hab, ua txhua yaam yug ua txhua yaam li hab. Es txug no mas cov ntseeg yaam twg nws ua yaam twg, yawg mas keej tshaj. Tswv Yexus puas has li ntawd? Tsis has li ntawd. Peb yuav tsum paub meej meej tas yog Vaajtswv neeg ces Vaajtswv neeg, yog nplaj teb neeg ces nplaj teb neeg, ua yam twg ces ua meej meej. Kuv yawm tij laug tsis ntseeg Vaajtswv, nws tsis ntseeg Vaajtswv li. Nim no los nws twb tsis ntseeg, kuv qha npaum twg los nws tsis ntseeg. Tab sis mas nws has li nuav, nws tas cov yawm kws ntseeg Vaajtswv kuv saib ntsoov na, ua caag ntseeg Vaajtswv txawv txwv ntseeg tag ho. Ua caag peb, kuv saib ntsoov na, ntseeg Vaajtswv no tab sis ua caag luag cov ua dlaab ua caag ces nws ua caag, cov ntseeg Vaajtswv ua caag ces nws ua caag, ua caag feej tsis nteej li. Aib yuav peb Vaajtswv peb hawm los tag, yuav nyam ua dlaab ces lug hlo dlaab, tsis xob tes ib nraab tau ua dlaab ib nraab tau ntseeg Vaajtswv. Kuv yawm tij laug has li ntawd. Yog kuv mas kuv tus no mas yog kuv ua yam twg ces kuv ua kiag yam ntawd xwb tag. Yawm tij laug has li ntawd. Ntseeg Vaajtswv luag peb hawm Vaajtswv, tsis nyam moog peb hawm Vaajtswv. Luag haus cawv haus npias ua dab tsi nws ua tau tag nrho, es nws tas nws ntseeg Vaajtswv, tab sis nws tsis mus peb Vaajtswv. Has tas luag ua dlaab no los nws tsis ua dlaab, dlaab los tsis paub, neeg tswv ua Vaajtswv tsis paub. Es ua li ntawd ua dab tsi na, txiv neej yawg ua li ntawd tsi na? Kuv yawm tij laug nws tsis ntseeg Vaajtswv nws has li ntawd. Cov ntseeg ntawd yog Vaajtswv los kuj has li. Koj kuv peb yuav ntseeg dab tsi ces ntseeg kiag xwb tag. Ib hnub peb yuav tau lees teeb meem hab tsis tau yog thaum tseem ua sa nyob no xwb. Txhob cia txug thaum ntawd lig dlhau lawm. Txug thaum ntawd Vaajtswv yuav cheeb npe ib tug zuj quas zus, cheeb npe ib tug zuj quas zus, suav npe ib tug zuj quas zus. Has txug kev cheeb npe, kuv ncu txug kuv lub neej kws raug txom nyem es hnub kws kuv yuav tau tawm lug kuv tau cheeb npe. Xyoo ntawd yog kuv tseem ncu ntsoov tsis nov qaab hlo li. Yog hnub 28 lub 8 hli xyoo 2006, Yog tas ces yog ncaj rua nub 9 hli xab 2, tab sis muab ua ntej ob nub, yog nub 28 lub 8 hli. Tshuav ob nub hab ti nkaus nub 9 hli xab 2 ces puab muaj ib thaum kws yuav tso cov neeg raug txim lug cob rua huab tais xav. Thaum kws ua ntaub ntawv ua hauj xwm yuav tau tso ib taab neeg tawm li nuav mas thaum ua mas ua 200 ntau tug. Kuv tseem ncu tsis paub ceev xav yog 200 pes tsawg lawm, tab sis mas tshaaj 200 tug. Mas tos mus txug nub kws tau tawm no na, los hu taag nrho cov neeg raug txim tsheej xab tug, moog nyob rau lub huam tsoog huv ntawm lub loog kws kaw ntawd huv muaj ib lub tsev luj heev, hu lub huam tsoog, hu cov neeg raug txim moog nyob phaj yav yom li no. Luag li mam muab laim zeeg saib kws yog cov yuav tau tawm cov lug nyeem, cov lug nyeem puab cov npe ib tug zuj zug. Mas kuv kuj yog ib tug kws ua muaj npe huv hab, tab sis kuv noog ntsoov hu tus ib txug tus tsib tsis pum kuv npe li. Hu txij tus rau mus txug tus 10 tsis tawm li hab, tus 10 txug tus 30 tsis pum li hab, txug tus 40 twb tsis pum, txug tus 50 twb tsis pum, yus sab txag nyob os, tsis tshua muaj kiv vaam li na. Tso xaav txug has tas ntshe yuav tau moog li os. Hu tus 50 mus txug 55 tsis pum, txug tus 59 twb tsis pum. Tus kawg nkaus yog tus 60 li mam lug txug kuv yog tus kawg nkaus. Yuav luag no, yuav luag tsis tau li tag, nyob tom ntug no na, tab puab tom twg no na. Yus noog ntsoov mas hu tus twg twb tsis yog yus npe mas yus txav sab nyob na. Tab sis tus kawg mam li yog txug yus. Thaum kws txug hlo yus ces yawm koom av ntawd has tas koj yawm kawg los koj sawv dlej nploog. Peb mam hu plaub tug ntxiv hab mej ntsoov mej tsib tug sawv ntawm nuav, sawv lug ntaim ziam txais tiam ntawd ntag xav nuav. Ces kuv yog tus sawv ntej, ua plaub tug mam sawv lug tag. Mej xav zoo sab npaum caag? Lub neej zoo sab nyob nplaj teb nuav, kuv lub neej yog zag ntawd yog zag zoo sab tsis paub nov qaab ne. Txais tau hlo dlaim ntawv ntawd ces tawm plaws rau qhov rooj thaum ntawd vim kuv nyob rau tom lub tsev mov ces mov yeej ua tav taag li os. Ces tso plhuav ntawd ces mus noj mov no xwb, tab sis mas moog txug tsis noj mov lawm. Hle hlo chiv khaub ncaws yog neeg txhum ntawd pov kiag rau puab, yus muaj yus hauv tsev xaa li cov khaub ncaws tuaj yog cov khaub ncaws yog peb naav pheej tshaaj li no. Hloov hlo yus chiv khaub ncaws ces muab kiag cov cuab yeej cob hlo tas yawg, lub no koj yuav, koj yuav yaam nuav, yaam no yawg yuav, yaam no yawg yuav, rau qhov nyob mas muaj ib nyuag lub cuab tshaaj hab os. Ces kuv muaj peb lub xeeb dlag, ib lub xeeb rau cuab yeej, ib lub xeeb rau khaub ncaws, ib lub xeeb rau txhua yaam rau khaub ncaws dlag. Cob ib yaam rau yawg, cob yaam rau yawg, koj yaam no, yaam no yawg, yaam no yuav faib rau puab, pub rau puab ne. Es kuv moog lawm mej nyob. Ces luag li saib yug ua kua muag ntag ntag yug lug yug. Yug tawm plaws tom lub koom luj ces luag suav nyaj rau yug taug kev. Hmoob tas tso ze tub tsis saib kaab tseeb tag lug tawm plaws lub ntuj tawg ntawd ces yug tub tsis xaav saib kaab lub ntuj tawg ntawd na. Ntawd yog lub ntuj tawg kws nyob nplaj teb nuav na, lub lim nkaus tseeg ntsaa no na. Lim qhov ntawd lug mas zoo sab tshaj plawg li tas cov ntseeg. Nyob nub koj kuv peb yog tsheeb npe ib tug zuj quas zug li puag taab has taag nuav nuav mej xaav li caag? Txheeb tus ib mus txug tus 10 tub tsis pum yug npe, tus 20 tus 30 txug tus 100 txug 200 300 tub tsis pum yug npe, yuav zoo npaum caag? Cov ntseeg, nub nuav Vaajtswv txuj lug hu koj, hu kuv. Yaav nkauj lug tej zag yog vim paub tsis tseeb. Koj kuv peb yog leej twg paub tsis tseeb, es tau qaug, tau tsaug zug, txuj kev ntseeg has tas caj los zoo li tuag, has tas tuag no los tseem tshuav sav. Thov Vaajtswv paab. Peb tuaj kawm zaaj nuav lug peb lub ntsab lug kws yog yuav ua caag yuav tsum tsim dheev lug. Yuav li tsim dheev lug yog Tswv Yexus paub has tas caj tab sis tuag lawm, yuav tsum tsim dheev lug. Tswv Yexus pum has tas puab tseem tsis tau tsim nyog, yuav tsum tsim dheev lug. Tswv Yexus pum has tas yuav txug lub sij hawm kws Tswv Yexus yuav rov qaab lug, yog tas tsi ceev taag. Dhau le ntawd yuav ua le caag? Yuav ua le caag txhaj le tsim dheev lug tau? Tsim dheev lug hu dlua tej kws txeem tsi tau tuag tu siav. Txheem txhua lub sij hawm, lub sij hawm txeem nyob, txeem muaj sij hawm tas tus Tswv thov zam txim rua kuv, yav nplaj lug kuv ua dlog dlig, kuv tsi quav ntsej koj vim kuv paub tsi tseeb, thov koj ncav teg lug rua kuv sawv tam sim no. Rov qaab ua zoo xaav txug tej kws yug tau nov hab tau kawm lug lawm, has tas Vaaj Lug Kub qha le caag es kuv tsim nyog yuav lub neej le caag. Nub nuav Vaajtswv txuj lug kuv koj nco ntsoov lees txim hab rov qaab noog lug li qub. Yog yug tau ua txhum yaam twg tsi hum Vaajtswv sab, lees txim taag li nuav. Rov qaab noog Vaajtswv lug ib yaam li thaum koj nyuav lug ntseeg. Dhau le ntawd, tsim lug ua tau ua dlaab tsi yuav tau tus dlaab tsi, tau naav ci ris tsho dlawb paug rua Vaajtswv ua ke. Yuav tau lub npe tsi tsaug tshu, lub npe tseem nyob khov kho rua Vaajtswv phau ntawv kws sau rua cov neeg muaj txuj sa, hab tseem tau Tswv Yexus leeg taab neeg ntawm Vaajtswv lub xub ntiag. Nub nuav Vaajtswv kuv koj, peb sawv ntsug, peb nyeem Qaiv Loos Kub nuav ib zag hab. Nej cov tom qaab yog tsi pum tim nuav, mej saib mej phau Vaaj Lug Kub los tau. Tshwj xeeb cov kws nyob saab qhov rooj tod tsi pum dlaab tsi le. Nyob rua Tshwm Sim tshooj 3 nqe 6, peb ua ke nyeem. Yog mej leej twg muaj qhov ntsej ca le noog tej lug kws Vaaj Ntsuj Plig qha rua cov ntseeg. Rov nyeem hab, yog mej leej twg muaj qhov ntsej ca le noog Vaaj Ntsuj tej lug kws Vaaj Ntsuj Plig qha rua cov ntseeg. Pum tau, peb sawv daws pum tau. Cov ntseeg, Vaajtswv txuj lug Tshwm Sim tshooj 3 nqe 1 txug nqe 6 qha paub taub hab muaj npaum nuav ntsab lug xwb. Ntawm Vaajtswv lub npe, kuv thov nqua hu mej, yav nplaj lug yog leej twg ua lub neej muaj ntsig zoo le kws has taag lug nuav, lossis ho ua lub neej zoo le kws muaj ntsis tsaug zug, kuj tsi yog tsaug zug hlo, tab sis yog lub neej kws zoo le yug ncu ib tsaam tsi ncu ib tsaam, es txug qhov twg luag tau dlaab tsi ces yug tau dlaab tsi, tej zag ho tsi txug qeb ntawd, tab sis ho yog tus kws qaug qaug zug, tsi paub ua dlaab tsi. Lub sij hawm no yog leej twg nov Vaajtswv lub suab no, xob txaj muag, xob ua sab dleb, ca le txaav lug ntawm nuav, kuv yuav thov Vaajtswv taab rua tug ntawd. Yog leej twg tau qaug zug, leej twg lub neej txuj kev ntseeg zoo le has taag lug nuav, caj los tsi caj hlo, tuag los tsi tuag hlo, yog nov Vaajtswv lub suab hu taag kis nuav, txaav lug ntawm nuav, kuv thov Vaajtswv tsuas, tsi has puj yawg laug hluas leej twg los tau. Xob ua sab dleb, xob txaj muag, rua qhov yog txaj muag ib nub ntawm Vaajtswv haj yam txaj muag, tsi muaj sij hawm le lawm. Tus laug, tus hluas, tus twg tuab yam, xob txaj muag. Kuv yuav thov Vaajtswv tsuas cov kws nov Vaajtswv lub suab rua taag kis nuav. Cov kws yog nej ho tsi laug, es nyob tim nej qhov chaw los tseem tau. Ua Vaajtswv tsaug, nej coob heev le nov Vaajtswv lub suab taag kis nuav. Ua Vaajtswv tsaug, vim txhua tug yeej xaav ua lub neej kws Vaajtswv sab. Taag kis nuav nej lug coob heev nov Vaajtswv lub suab hu, kuv ntseeg tas nej yeej tsi txug lub qeb kws yog suav tuag tsi tu siav. Kuv ntseeg tas nej tsi txug lub qeb kws yog tsaug zug, tab sis vim qaug zug vim tej yaam yug paub tas ua tsi hum Vaajtswv sab xwb. Lub sij hawm no nej cov kws nyob tim ko no los nej koom sab nrug peb hab peb cia thov Vaajtswv taab rua cov nuav. Kuv xaav kuas peb cov kws yog sawv lug no ces nej txhum caug ua ntej kws kuv yuav thov Vaajtswv taab rua nej, nej thov Vaajtswv ua ntej rua. Vajtswv, koj yog peb tus Tswv kws ua sab ntev rau tuab neeg ntiaj teb, hlub peb txhua leej txhua tus tsis hais tus twg los xij, has txug tus tuab neeg xum koj haj yam hlub, has txug tus tuab neeg qaug zug koj haj yam xeev tsees puas sawv. Tag kis nuav koj tej tub tej ntxhais nyob ntawm koj lub pawg ntseeg nuav hnov koj lub suab hu, yaav dlhau lug puab paub tas qee yaam ntshe yuav tsis yug koj sab, qee yaam ua rau puab lub neej zoo le qaug zug zig. Tag kis nuav puab hnov koj lub suab hu es puab txaav lug ze koj, txaav lug lees yug tej yaam kws yug ua tsis hum sab rua koj. Yog le ntawd ntawm Tswv Yexus koj lub npe, nyuam yaus tuav koj Vaaj Peb Leeg lub npe zaam txim rua cov kws taab tom txhua caug ntawm nuav. Thov koj lub hwj chim lug tsaa puab sawv, yog tus twg ua neej zoo le tuag tshuav tub sab no los nub nua thov koj pub txuj sa tshab rua puab, pub lub neej tshab rua tus ntawd. Yog cov qaug zug xwb, thov koj pub dlaag zug, pub kev ntseeg, pub hwj chim rua kuas rov muaj zug li qub. Vajtswv, peb taab tom nyob sib hauj sib xyaw tej kev txhum huv lub nplaj teb nuav, qee zag peb tswj heev le tswj tsis tau thiaj yuam kev no los thov koj zaam txim. Tag kis nuav cov nuav yog cov kws hnov koj lub suab hu, es thov koj hlub, thov koj cawm, thov koj paab rua kuas puab txawj ua puab lub neej kws yog koj ib tug tub ib tug ntxhais tag tag. Dhau le ntawd tseem thov koj paab rua kuas puab paub tswj puab txuj kev ntseeg, tuav txuj kev ntseeg koj, yuav ua qauv ua yaam ntxiv rua tej tub tej nyuam. Koj paub cov kws dluj hauv txug caug ntawm koj xub nlag le nuav, qee tug qaug zug heev vim has tsis tau qha tsis tau tej tub tej nyuam. Qee tug tub nyuam tsis noog nam tsis noog txiv lug, ua rua tej nam tej txiv qaug zug. Thov ntau zag zoo le koj nyob dlej heev tsis hnov puab tej lug thov ua rua puab txug qaug zug. Vajtswv, tag kis nuav koj pum puab txuj kev ntshaw, koj pum puab lub sab xaav ntsoov rua koj, xaav kuas ua lub neej hum koj sab nkaus xwb. Es thov koj hlub, thov koj cawm, thov koj paab rua cov kws txhum caug ntawm koj xub nlag nuav. Vajtswv, tseeb tag peb yog tuab neeg nqaj tawv, peb tseem yuav noj yuav haus ua neej nrug tuab neeg nplaj teb. Qee zag peb xaav tas nyaj yuav tsis ua caag tab sis ho ua rua koj tu sab, ho ua rua koj chim, ho ua rua koj Vaaj Ntsuj Plig tsis pum qaab yuav le caag. Thov koj zaam txim, thov koj paab, es txwj nub noj no thov koj Vaaj Ntsuj Plig hleev sab hleev ntsws, txhawb dlaag txhawb zug, paab kuas cov kws txhum caug nuav tag kis nuav yog cov kws yuav sawv tseeg tig hlo lug ntawm koj ua neej, lawv le txuj kev ntseeg, lawv le koj tej lug qha, es yuav ntsug koj moo. Ib nub txhaj le tau tej kws koj cog lug tseg has tas yuav tau cev tsis tsho ntsug koj ua ke, has tas ib nub sawv ntawm koj xub nlag koj yuav leeg taab meeg, ib nub yuav txug ntawm phau ntawv kws txheeb npe koj yuav txheeb txhua tug yuav muaj npe. Tseeb tag txhua tug kws taab tom txhum caug nuav taab tom ntshaw le ntawd. Ntawm Tswv Yexus koj lub npe, koj yog tug kws neeg nyob nub nuav nyob haj yuav lug rua yav tom ntej. Koj txuj lug tsis hloov hlo le, koj txuj lug ntawd tseem nyob txug nub nuav. Tag kis nuav koj txuj lug nuav lug nquas hu, lug tsaa, paab rua cov nuav sawv lug ntawm koj. Vajtswv, thov koj txais tog, thov koj hlub, thov koj puag, thov koj coj, thov koj tuav teg, kuas paab nuav ua lub neej hum koj sab moog lawm yav tom ntej. Ib nub paab nuav yuav lug ntawm koj xub nlag, es paab nuav yuav yog cov kws koj tas nuav yog kuv tub yog kuv ntxhais, es paab nuav yuav lug sawm txuj koob txuj moov kws koj npaaj tseg ca, kws yog txuj sa ib txhis. Es ua koj tsaug ntau, muab cov nuav tso rua koj tuav. Thov lug ntawm Tswv Yexus koj lub npe kws zoo tag tag. Amees. Mej sawv ntsug tau. Ua tsaug mej tug hnov Vaajtswv lub suab hu, mej tau lug txhum caug ntawm Vaajtswv, taab meem Vaajtswv, tau has tuab ywm ntawm yug lub sab rua Vaajtswv lawm. Txwm nub nua moo thov Vaajtswv paab kuas mej ua tau mej lub neej zoo kawg nkaus uas Vajtswv tau ntsej muag, es Vajtswv tsaug ntau. Lub sij hawm no nej rov qab mus ntawm nej lub tsheb tau.